Sulo variant või seal punast ei ole kindlasti. Nädal on jälle mööda läinud ning oleme oma videokohtunike õppes siis liikunud ühe etapi järjekordselt edasi, kui meil enne seda olid ühe mänguga seotud väga palju kohtunike ja ka varkohtunike, tegime mängud siis etapiviisiliselt, siis nüüd sellel nädalavahetusel olime oma õppeprotsessi viimases etapis ja litsenseerimise mõistes oli see ka nii-öelda eksamikoht, et ühel mängul tegutses siis terve mängu mõistes üks brigaad, samad kohtunikud nii väljakul mängu algusest ja samad videokohtunikud mängu algusest mängu lõpuni videokohtunike ruumis. Kas kontrollisid? Kontrollisin, jah. Hästi. Thanks.